Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti umuna a Timoteo, Kapitulo 6, versikulo 18. Ibagam nga agaramid da iti naimbag, abumaknang da kadagiti nasayaat nga aramid. Ama nagparabor da, ken si aayat da amangted kadagiti sabali. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Marisa, ayan dyan naglakwam iti natong idikalman. Aday di balay nanang, apay ayan. Ingkaited ka ni tatang mo. Ah, aping itad ko, kat pagbayad ko iji iskwelaan day jay. Nakadungpar ni manong mo iti kotse. Anya, ay, nabardak man siguron, iso ang nakadungpar. Wan ka nung nga road. Saan da ka nung nga itad dyan motor na? No saan na abayadan dyan kotse na dungpar na? Anya nga iti pagbayad ko iji iskwelaan. Anya, matan ni manong. Maala, mapankan. Agawid kan, tasyak pay laang tagpuros iti natang. Agururay ni tatang mo ijay balay. Nung ngakday ta apagbayad ko iji iskwelaan. Usarin nyo lang ang apagbayad iji nadungpar ni manong. Sana makapagtrabaho ni Manong Mao, no awan ti motor na. Apay, awan urnong na apagbayad na. Jak man amuken ko na. Siyak ping inaldaw nga grigrigat ama ininitan ijay bangkag tag sakripisyo para kenkwana. Iso kumamot tan ati manggastos itinadungpar na. Naglastugan di akin ko iti kotse. Kunamlan asino. Saan kan ngagsao? Siyak lang aro din tinakisarita para ken ka. Tadi ka mat agtagtagar idi nagsasango tayo. Adda kayo nga rod nga agsaw. Agawid tan, ta nakabayad tamit tan. Tatang, naskan nga ipatarimaan di motor ko. Kat ipatarimaan mo ibagampay la kanyak. Awan kwartak. Pati dayta, gastusak pay. Tapno mom, kwarta ni ading mo Marisa ti imbayad ta iti kotse anadungpar mo. Naglaingag, tada kwarta na. Pagbayad na kumangarot ka no, ija iskwilaan da. Agiskwela aya. Saanen, adulamin. Agbangkaglangan. Ikan nakiditi kwarta. Patarimaan ko di motor ko. Unay kameten junior, dawaten matlaminan. Awan nga rod kwartak. Jay sweldo mo ngay. Addan tupay utang ko di opisina mi. Alan tatang. Ikan na kon iti kwarta apag patarimaan ko iti motor ko. Apay ngay, aduduata mo namangmangan, bakit? Saan akayat ni Marisa timangan? Tapay ka no. Nasakit at tinakam na. Tay nalam dyan urnungan na akwarta na. Kasapulan nga rod. Kasapulan na mat. Ibagam kit day, nga isardeng na ti arapaap na nga giskwela. Naglawa mo't day tabangka kapag trabahuan na. Kakaiso na nga damot arapaap na mabaliwan ti biyag na. Short course laang mat ti kayat na nga adalo na. Uray pa'y short course. Gastos mo't laang day ta. Kat, dayjay nga rod artek nga anak mo ti kayat mo agastusan. Kaano lang ididimawat kang ka iti pinanghulog na iti motor na. Kasapulan na ti motor, tapno makastrag iti trabaho na. Katadamat gayam trabaho na. Di isuko mati nagbayad. Ita pati binulan apa naghulog na iti motor na. Sikat yung baybayad. Yung kaman kidyayaban ni Junior tamanganain. Sa uka asao abakbaketan. Junior, lukatan man dayto iridaw. Apay aya. Umay ka tamang rabiikan. Maturog ka man ay nasaan amangan. Sana ka mabisin. Umay kakit din. Agsakit ka no saan ka amangan. Diyak kayat timangan kunak lang arudan. Kayat mo ka de, tayalaan ka iti kanam di tasilid mo. Ay katuan na. Mabit lang nga raod, tayalaan ka iti kanam. Nangan ka din, Marisa. Wan tatang, agin innawa kon itinanganan. Saan pa'y katanangan ni Manong mo? Kano nakitak mat anapan gimatang iti arak di ta kantina. Anya? Isong agkulkulong manen ijay silad na, taagin inom manen ngagmay maysa. Yalak iti kanen na. Narigat no maturog asaan anangan. Nagswerte mo't tan. Saan mo't amasakit? Ngam iyalaan nyo pa'y iti kanen na.
Da kayo kumaalakay ati pagserbyan na, takapigpigsaan na. Enrollment iti kurso akayat mong adalan, Marisa. Wen nga ron, awan mo tanji kwarta kapag bayad ko. Kunak man no ata ornong mo. Nagastos ni manong ko, nakadungpar ngamin. Anya? May tantan manen ati panagadal ko. Tapno makapagtrabaho ka kumamot akas kanyak. Day tamot ti talaga a planok. Ngamawan mo tan pagbayad ko. Sana bali, tulungan ka. Pautangan ka pa'y laang. Tapno makapag-enroll ka. Talaga? Agyaman na ka. Wen, bayadam to, inton makalpas ka. Sayang nga min day ti agundaway. Sige man nga rod, tapno mapana kon agenroll. Marisa, planchaam to uniform ko. Ibaon nakpay laang mod, sika kumamot din amanong. Nita agreklamo ka pailaan. Amom nga agrubrubuatak, at damot papanak. Planchaam kit din. Planchamon, Marisa. Tatang, mapanak agpa-enroll. Agraraman nga agiskwela. No agiskwela ka, asino nga ti katulungan mi kininanang mo, ang mga sikaso iti bangkag. Asino ti agpuros kadagiti bunga tinatang. Nangag mo. At damot arapaap ko, tatang. Kun may sa, mas matulungan kayo kininanang no adda sa bali at trabaho. Naglaing kan nga agrason. Kasano ko makatulong ka? Ikak ida iti kwartada. No aglako kayo kininanang mo itinatang, at damot adagos kwartam Oh, nangag mo day ta. Planchaam kit din day tayo uniform ko. Tani, maladaw akon. O anya, Marisa, naka-enroll ka matlaang? Wen, ay na, danda ni maibusanak iti islat. Naladawak ngamin. Ha? Tapay analadaw ka. Nagadupay ngamin ti inaramid ko iti balay mi. Kasano no agiskwela ka? Manumot abulan na talaga anas kan anak ka-concentrate ka Sa anak apa atiw Nasken nga ag-focusak iti daytoy nga arapaap ko. Bakit? Apay ngay. Awan mo ten tay limagasot iti bulsak. Ne, uray sika. Mapukpukawan kamot iti kwarta. Apay, adamot na pukaw a kwartam. Jay mapan ko maigatang iti sidaan nakakaisuna kwartak. Awan mutan. Nenene. Daagal ala dito'y balay May salaang ti suspitsak no asinaw. Ni Junior. Tila pagpabasulam mait. Ada trabaho ni Junior. Apay ngagtakaw pa'y laeng. Uray man pa'y ada trabaho na. Ta inumet nga inom. Apay adi mo pabasulan ni Marisa. Saan ang maaramid ni Marisa ti agtakaw? Anya katasaanan. Amumet nga inal daw ang mapanagiskwela. Dayta ita. Kunakin kwa na asaanin nga agiskwila. Ita, addan paggastusan na iti inaldaw. May mayat ni Marisa a paggastusan ta. Ta sigurado ti masakbayan na. Ngam ni Junior nga artek. Awan lang arudan direksyon ti biyag na. San pa'y lang agnakam. Rabiin, Marisa, ngamawan pa'y ni Manong mo a Junior. Ay natatang, amuyulatan ano sa dino tinapanan na. Nan, ta cellphone mo man, awagak man. Agawid tulat ta. Awagak, tanay, madanaganak. Ang mga no adadakas ang napasama kenkwana. Siya kunti umawag kan kwa na, tatang. Saan kayong tumanan nga agkin na awatan? Ta saan mo amang ti sa una iti cellphone? Hello? Hello. Oh, Manong, sa dino ti ayan mo? Apay adam tamaga. Madanagan ni tatang kan ka. Daag dito'y birthday ti barkada. Sa dino day ta? Adayo dito'y. Agawid ka kanun, tani saan ang makaturog ni tatang. Nagkulit kan. Jack pa'y kaya ti agawid. Bye. Oh, anya ti ko na ni Manong Mau. Di na kano kaya ti agawid, tatang. Ang rabiin, delikado di tadalan. Sa dino kano ti ayan na, Di namat kayat nga ibaga. Kan uray ibaga na, kuna na nga adayo. Surutin nyo? katuan Pagluganan nyo kumangay. Di arkila ag di tricycle ti karuba ano kasapulan. Unay kat apa nang ipatig yun, iti paborito yung anak, tatang. Sakay, ada ka di kwartam dita. Kurang dito itad ko a kwarta ni Marisa ang mapanagiskwela. Pangalak nga iti kwartak.
Kano na pa mumain na la pensyon mo, idi kalman. Ibagam kay ni Marisa, sumardengan iti panagadal na. Nagdakkel ti gastos nan. Nagagat nga agi eskwela, ibagam kit din asumardang. Nanang, agad di agsingsingir iti motor ni Manong Junior. Ibagam ngawan pa'y ni Junior. Ada nga ta na urnong na napagbayad na iti motor na. Inakbayadan. Punakman no ko nam ngawan kwartam. Yururay ko nga rod iti agsingir iti motor ni Junior. Kakaiso na a pensyon nyo, tatang. Pagbayad yu iti motor na. Papapanan nga iti sweldo na. Dandanikan malpas, Marisa. Wan nga ron. Ay na, excited ako nga graduate si ka. Asino kumati saan nga ma-excite? Ay na, makapagtrabaho ak matlaangan. Mabayad akong di utang ko ken ka. Imbaga akong iji manager mi at dandanikan makalpas. Iso asiguradon to ti trabaho. Ay na, agyaman akan ka, friend. Wan rumbang laang ag tinulong ta. Nay, Junior, kapitpitak mo't motor mo asimbang pait. Napnapa namanin, aya. Awan. Ay, nabarta ka manan. Ay, wasyo nga man kiti dya motor ko, tatang. Usarak inton bigat. Ay, naidiritsyo akit din ija kapitakan itay. Imbagtasan ka na ano. Ay, gas-gas lang da ito. Ay, unay ka na ya, Junior. Di ka lagnaknakam. Ay, bugwaman kiti detoy sakak akapit-pitak. Sakpay alaklakayan ti ibaon mo. Ay, sige kit din. Tanay, diyak makabango. Nabanuga ka. Parang sa kanak-anak ko, ta nakagraduar ka matlaangan iti kursom. Wan nanang. Apay ada kayo lang ang timay. Ayan ni tatang. Napanidya bangkag. Mas pinili na pa'y timapan ije bangkag. Ngam ti umatendar iti graduation ko. Sana bali anak, tada akmat. Inig ka nakgayam ni tatang mo iti pinagpasahik nga imay. Rumbang laang tapno sa anak nga agladingit itata graduation ko. Happy graduation! Ay na, kunak no saan kan ama ko, my friend. Mabalin ka di asaan? Katadarigalok kan ka? Agsagana kan. Agmarcha kayon. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ikandak iti kwarta, wano saan? Manon titawan mo, Junior. Aging gaita, agdawdawat ka pay lang iti kwarta kada kami kininanang mo. Awan nga rod kwarta ka. Papapanan ti sweldom, iti bisom. Ni ading mo Marisa, mayaten ti trabaho na. Tumultulungan kada kami. Angam sika latta ti problema me. Ikandak, wano saan? Saan da kan nga ikan? Marwam kan? Di saan lang? At addasan ka nga agnakam, no itad mi amin nga ultimo paggatang mo iti arak mo. Tatang, nanang, kitaan nyo man, uray saan kayo nga agtrabaho dito bangkag. At damot latta matangdanan tayo nga agbangkag. Ay, kasano ko mama kapag trabaho kami, ngay ka ni tatang mo ka nakapsot kami. Uray kayat ko ti agbangkag, ngamjakon ka ba ilan? Manangdan tayo latan, tatang. Daytoy ti insagsaganaak ini, iso anagadalak. Ay, maawatan mi itaan, anak ko, dagiti plano mi day. Amok nga min adumtang ti panawan nga agkapsot kayo. Kan saan mat nga agnanayon adituyak bangkag nga agtrabaho, tadamat arapaap ko. Mumiday ta, anak ko. Angam ni manong mo Junior, kakasitibiyag na. Tamalaksaid nga awan apulos plano na itibiyag. Awan pa'y urnong na. Agnanayon sa lata na kasday na.
Agaramid tayo iti nasayaat para iti masakbayan tayo. Tawan sa baling agnumar, no di, datayo mutlaeng amismo. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 22, versikulo 8. No agmula ka iti bukal ti kinakillo, rumosing ti didigra, kat aggibos ti panangidadanas mo iti sabali a tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Marigatan akmete na mapan iti kataltalunan, amang kita kadagiti agtaltalon. Mangdotok kan iti talkam amang kita. Iso ti mangkita kadag iti mabingay mo. Adamot matangdanan nga agbunag kan agbilag iti irik. Kastan sang agpaiso ti aramidak. Ay, adna ko maagawid kadagiti anak ta, amang tarawidwid kadagitoy. Kay kayat damot ti trabaho da iti abroad. Ay, sayang pa itinalawa sa nikwa. Di da kayat ti agawid. Kasanon, no didan kabailan. Agawid dan to siguro, no mataengan dan. Intun saan da na makatrabaho iti talon, kasta kadi? Awan maaramidan ta, taday ta ti kayat dagiti anak ta. Ti agyan ijay Amerika. Ay, dayto iti rigat na. Mapanawan tati sa nikwata, no agyan dalat ta ijay. O, apay analiday ka asing mangpot anapan gimatang iti abono ken pestisidyo lakay. Kasanaw, kat permimot anangin ti abuno, kan amin na maaramat iti talon. Kastamot ti imbaga ti kaaruba. Ngimmi na kanumanan. Ngimmato amin na napreso ti kagatangan, datayo aman nalon ti marigatan. Anyapay ngay no di ti aganos. Barang inton madanon ti panagbibingay, kat mailasin ti naigatang iti abono. Kasta mo ti sigod na mapaspasama ka. Sapay ko mga rod ta saan amabagyo ti mula tayo, tapno saan tayo unay amalugi. Nasaya tada ka, kundring. Sikat idutukak, akatalag ko amang kita, kadagiti apit ko itaatawan. Siyak, senyor. Husto ka di tinangagkaw. Apay, di mo kadi kaya tising-asing ko. Kuang amin, senyor. Jak ninamnama atalken da ngagbalin akatalekyaw. Nusaya atem ti agtrabaho, nagasat ka. Ngam saan, di mo namnamaen nga agbayag ka. Ay, ipasigurado kada kayo, senyor. Sayatak ti agtrabaho tapno agbayagat. Nasayaat no kasta, ti matalek akatalek, nasayaat ti sumangbay agasat na. Mabalin samot ti agapas lakay. Natangkenanan dagiti pagay tayo. Wen bakit? Imbilin kaon nga idanon da kini senyor. Adamot kagiddan tayo ngagpagapas. Husto nga rod, tapno mamaminsan ti umay ni senyor dito eh. Imbaga ngayon ton Lunes ti schedule tayo. Umay dagiti kakadwa tayo ngaggapas ken agtilyar iti pagay. Nasayaat mo, taawan pa'y bagyo na. Makabilag tayo iti irit. Ay talaga
Narigat ti aggapas no panagbabagyo. Madadaal ti irek. Imbag pa'y dagiti addaan iti dryer ti irik. Tamabalindala ta ti agapas. Anya ngay nga rod bakit? Awan met nga rod kasjay tayo. Panagaapitan dagiti manalon. Ayabam dagiti kakadwam. Taing kayo ije kataltalunan. Anya ngay ti aramiden mi jay, senyor. Ing kayo alaan ti bingay ko nga irek dagiti agapet. Ita ti panagtilyar da kanaw. Wen senyor, ipan mi jay sarusar ko, tanalawa mo ti pagbilagan ijay. Bilinem ida, nga ibilag daan na laeng, tapno saan amaperde dagiti irek. Matungpal, senyor. Itamot laeng, mapan kami ijay kataltalunan. Amum ti sigod akabingayan. Ilasin mo dagiti gastos da iti abuno kan pestisidyo, takaasi damay. Ariglado, senyor. Matungpal amin nga imbagayaw. Ala, ing kayo nga rudan. Ala, ibunag yu amin ijay ayan tilugan, tibingay ni senyor. Apay ngay anagado tinlasin mo abingay ni senyor, manong. Da kami mo tinagastos iti abuno ken pestisidyo. Apay, ada reklamom si Karay. Kayat mo sa timaikat kas katalunan sigod mo't asan akasta ti bingay. No may mangala iti bingay ni senyor, kat ilasin na gatang mi iti abuno kan pestisidyo. Dayta ti bili ni senyor, iso asaan kan nga reklamaw. Itaman pa'y akasta. Saan mo't asigod akasta Nagbaliw nga rudayn. Abay, di ka makawawat. Ipakpakasik ko tanangin namat dagiti naaramat nagtalon, manong. Malugi kami mo't ngagtaltalon. No malugi ka ako nam, di sumardeng kan ngagtalon. Taadaw, ti maisukat. Nakarumot ni Manong Kundring akatalag ni senyor. Rumbang ko mga imbati na ti para abono kan pestisidyo. Tanangin namat dagiti anagatang. Imbagak day takin ko di nalata kinisayan. Inala na ti ado nga irik. Impabunag na kadagiti kakaduana. Lugi tayo makitaltalon no kasta. Imbag kadakwada taur-urayan dala ang tibingay da. Kasaritak dagiti kakadua tayo makitaltalon. Takasarita mi ni senyor. Un alakay. Rumbang ama isubli ti gastos tayo agim matang iti abono babaen iti irik. Dahil tatibaga kadagiti kakadua tayo makitaltalon. Padasag tuman adamagan kadagiti kaaruba tayo. Nukas di mo ti inaramid ni Manong Kundring kadakwada. Aywan man. Tamang ano saklang tikas na itinaramid na. Saan arumbang ang maulit da ito napasamak? Datayo ti lugi. Imbag ta nagranata dito'y dalan, manang. Adda ngamin kayat ko amaamuan kan ka. Anya dayjay, kaslaman importante. Idi ngamin imay ni Manong Kundring anangala itibingay ni senyor. Di na inlasin tinggatang mi iti pestisidyo kan abono, manang. Ay uray da kami, kasta tinaramid na. Saan ka di alugi tayo no kasyay, manang? Talaga alugi tayo Isa amasapol nga agkay-kaysa tayo makisarita kini senyor. Mayat nga agpaysuday ta nga ramidan tayo. Kasarita ni Ray dagiti kakadwa tayo. Tapno agkay-kaysa tayo mangyuman kin ni senyor. Ilasin ka dagiti para ko maiti abuno kan pestisidyo. Ngayon nalak ka dagiti manalon. Kukwa kong dagitoy. Ikakla iti basit abingay dagiti kakaduak ang nakakita. Mabalinain. Saan dan nga idanaw kini senyor? Nakaumay ka man, ada ka din na patag-agagaram. Kaya't ko amapantayo kini senyor. Agpakpakasi tayo. Asaan ko maakas jay tumanan inton umay apa nagaapit. Ay, nasaya at taindaulwam ti may papan iti dayta. Madanaganak namin. Ang mga ano inton sumaruno, katkas jay tumanan ti bingay. Madi ano kas jay manen. Sige nga rod, kaano ti ipapantayo? Uray ita ko man. Tadamat dagiti kakadwa tayo amapan. Sige nga rod, agkukuyog tayo amang kid daw ka ni senyor. Nasayat nga rod tado tayo amapan. Nalakamat akasasaw ni senyor. Awan ka di tinadlaw mo?
Idi sa bali ti may nangala iti bingay. Ado tinala na. Saan mat asigo na kasjay? Kaslaado ti tattao nga agturong ditoy. Nakitak di tatawa. Apay nga ta. Ay, kita akman mat. Tanawam di tatawa. Asidugdan. Dagiti mat katalunan, dagiti sumungad. Katalunan ko nam. Nagkukuyog da nga umay ditoy. Ala, intay lukat tirwangan, tanalawa mat dito'y salas. Dito yan ti pagsasaritaan tayaw. Sige, intangarod ilo ka tinakkel arwangan. Itamampay ang nagkukuyog kayaw kakapsat. Anya ti maipay may kada kayaw. Kastoy na, senyor. Nakaumay kami. Tagbakbakasi kami kuma. Nga ilasin tayo kumatigastos mi iti abuno kan pestisidyaw no panagaapit, senyor. Saan ka di asigod akas ta ti mapaspasamak? Idi may ni Manong Kondring anangala iti bingayaw. Di namot inlasin ti para iti abuno kan pestisidyaw, senyor. Ayaw pa suday ta, senyor. Anya, kat no inbilin ko kan kuana nga ilasin na. Saan, senyor? Di na inlasin ti para abuno kan pestisidyaw. Ngam imbilin ko kan kuana nga ilasin na. Sakbay anapan ijay. Nangipanan na ngay ngarod kadagiti inala na. Impabunag namat, senyor. Impanda ije ayan tilugan. Sige, tapaayabak ni Kondring. Masapul asong batan na, no nangipanan na iti Eric nga inalan na. Ala, agsubli kayon to intun malam. Agyaman kami unay, senyor. Kunami ano da kayo tinangala iti Eric? Saan mat gayam? Saan ka di nga imbilin mo ka ni Kondring nga itid na ti para abono kadagiti mannalon? Kasta nga rod, hangam inalan namat. Intun makasangpet, damagat no nangipanan na kadagiti Eric. Nagloko na tao. Saan arumbang nga iso ti madutukan akas katalak? Rumbeng ang masukatan. Swetik a klase at tao. No sa dino tinangipanan na di ta innala na nga Eric. Ang mga no napanain lako, dagiti saan pa anabilagan nga Eric. Mabalin nga rot akas ta tinaramid na. Panangloko kada tao. Kan kadagiti agtaltalon ti kasta nga inaramid na. Lakit di. Masapol nga isublina kadagiti agtaltalon ti Eric nga inala na kadakwada. Rombang laang. Kung nagtumit asaan anakam ni senyor ti inaramid day di Manong Kondring. San ngagsigsigurado day diya tao? Adda maawanan iti trabaho. Gapo iti madingaramid na. Impagarup na siguro asaan tayo nga agriri gapo iti inaramid na. Saan ang nagpanunot nga imo na? Sakbay nga inaramid na dayjay. Imbag ano saan apim manawon dito eh. Day tati saan tayo nga mo? Ngaminto nagsubli, maawanan iti trabaho. Kasta ti maala ti tao aswiti. No asino ita ati pagbalinin ni senyor katalag. Day kumasaan aswitek. Kumaala kay. Jay muna nga isakit ti pagsayaatan ti kaskada tayo aman nalon. Day tanto tikid dawon tayo kini senyor. Pinayabanda ka no, senyor. At da ka di manen mapan mi alay na bingayaw. Nangipanam kadagiti Eric, apara iti abuno kan pestisidyo. Ay, amo kadakwada, senyor. Nabati mat kadakwada. Saan kan nga aglibak? O di mo kayat nga ipabalod ka. Ha? Nangipanam kadagiti Eric. Ipabalod ko nayo, senyor. Wait, imay daamin itay. Nagreklamo da, gapo iti inaramid mo. Imay dagiti manalon, senyor? Well, isuan na amwak ti inaramid mo kadakwada. Ha? Isublim ti inalam nga Eric, no di mo kaya ti mabalod. Kasano nga, senyor? Kat nailako kahon. Kan nagastos ko maten ti kwarta. Ay, pangaasiwa, senyor. Di dak ipaibalod. Remedyo mabayadan. Ay, Intun mabayadam. Saanan asika ti katalag. ha? Agtrabaho kan iti talon,
No kayat mo pa iti agtrabaho kanya. Pakawanin da ko, mga senyor. Napakawan kan. Dagiti katalunan ti pagdawatam iti pamakawan. Ta isuda ti linukom. Pinayaban kayo. Ta kayat ko ada kayo mismo ti kasarita ni Kundring. Kundring, anya ita ti maibagam. Ay, kwa kakabsat. Pakawanan da ko, ma. Ininutak abayadan, tinalak nga irikyaw. Ita, kayat ko nga ibaga kada kayo. Ani Ray, ti pagbali nag-akatalak ko iti talon. Mayat kayo kade. Wan, senyor! Kayat may niray! Kayat may! Liklikan ti mangluko iti pada a tao, tadakdakkel to ti pukaw mo, gapo iti madi nga aramid mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.